Okucondooza kw'ekitongore ky'eby'amagara nikworeka ku omubaro gw'abaana abarikuzaarwa batahikire nikweyongyera ebicweka 15 buri mwaka. Ahabw'okuba tugiire omu marwariro maingi. Obwahati abaana abarikuzaarwa batahikire omu nsi yoona nibaingana miriyoni 15 kandi omu Uganda abaana abarikuhika emitwaro 20 nibo barikuzaarwa batahikire. A third of the entire population of Uganda globally is born preterm. And in Uganda, about slightly over 200,000, emitwaro 20, each year babies are born preterm. So these are not small numbers, these are very, very big numbers, and surely they need this recognition and to be thought about. Ate okuzaara omwana atahikire nikimanyisa nti nyina yamuzaara atakahikize emyezi 9. But itwe omu rujungu nitukozesa weeks. Omwana akuzaarwa atakahikize weeks 38 ezijwire. Nitugamba nti ogwo omwana azairwe atahikire. So omu rujungu nitweta World Premature Day. Kurwara honestly ntiina n'okwija ahabw'okuba nkaba ningira nti eirwariro nituza kubashashura esente omwana aine ameezi 7, it is going to be a lot. Kwonka Holy Innocents mwebare. In fact, one time I would look stressed omu irwariro, ba nurse banyeta ba counseling bagira ngu Nalongo, you are going to leave your babies, stop stressing yourself. Okumanyisa abantu ebirikurugiiriramu abaana okuzaarwa batahikire kubaire aha irwariro erya Holy Innocents Children's Hospital abarikutebeekanisa ekigaaniiro eki buri mwaka okuha abantu obutumwa aha nshonga egi. Kandi ebi nibireetwa ahabw'okushanga ngu bamaama tibarikukira kukyebeza enda zaabo. Obwiraniira tukaba tugira ngu bamaama mwije omu irwariro emirundi 4, kwonka emirundi 4 tukagyongyeza yaaba emirundi 8. Kugira ngu egyo emirundi 8 nooba oreebire abashaho batakushushana kandi nituba tukureebire obwire bwingi, nitubaasa kureeba ebintu bimwe na bimwe byakubaasa kukureetera waaza aha rutezo rw'okuzaara omwana atahikire, kandi tureebeka ngu twagyezaho n'agaitu nk'abashaho kureebeka ngu ogwo omwana twamukuririza yaahitsya emyezi 9 then yazaarwa ahikire. Mother benefit mbwenu omwana naariira, nyina naariira ahari oha? Aha mwana. Hati mazima nyowe niija omu ndwariro omu kandi ndya nenteganisa wajanjaba omwana wangye hoona shi nangwa tumpe edakiika 30 okanyegyesa nkagyenda omusha niyo ki? Niyo mbi. Omwaka ogu ekigaaniiro kyebembeirwe Ishabariisa w'eitware erya Mbarara Lambert Bainomugisha osiimire abashaho ahabw'omurimo muhango ogu barikukora. Omwana atarikuzaarwa atahikire, of course biologically nazaarwa atahikire ahakuba nashemereire kuba nazaarwa aha meezi 9, kwonka omu maisho ga Ruhanga omuntu omuntu ogu Ruhanga yahangire kuruga yatunga omunsi omunda tokamwihaho naba ahikire naba ari omuntu okuhitsya yakura yaba buute yaruga omu magara g'ensi egi. Ekwo nikwo kwikiriza kwaitu. Gashakwa Erakiza.